Welcome to the leading site news. Kardom, Karbisulang Dora DOAN upon the leading site news sabitung atong pen kardom ng piglo, kardom. KADO KAVE DOAN ta chini petlo pinagkupiar nima, lapen Bharat mati Indiang kanglong kupia sarkar APHANSI jakong ke palang tujima, lasi chini ikta pinapkisi ARNI ke thindung lapen akinang sot na yarnilo. Pinap JANGMI po NIPHAI ko at jogar niki, lakha 6 scheduled tribe parliament constituency along MP kangway ponjiani iklo. Lasi, voter ID ke DOAN na tumke, mithang vote pang bope pinpen, vote KEJOK DUNJI APHANSI, the leading side news pen tuning report. Bonta Chini Sikeme, the leading side news pen. Komat APHANSI, vote ki nangjima, lale nanglituma pa nangkitan kali. Bonta, voting right mate, vote KEJOK along jakong ke, madu amunit along tado. Lastu ajakong ke, PANAHOK ikel. Lapen, nangli vote ADOR sukte, nangli vote iprak pen. Ajoy ne, dead long ri kai jutang jubat anta insurun. Lapen, sikerla. Jongsi, nangli vote jok denda dat hulutangte, nangli vote nahok. Atema Indian Constitution along Article 326 along law. Universal ADOR franchise pajak kongsi nangli kecipang. Masih nangli vote nangli mithang cijok don veku nangli vote PANAHOK dari nangli vote ADOR supik masih nangli vote tangka pen cijor don dari lapen anut kapre kapan nangli vote pajak. Nangli mithang ajakong nangli mithang masih jakong cijak. Lasi komada bang APHANSI nangli NINGKAN sama halabang somnit pandai nangli ADOR KESO nangli vote pira nangli vote ajakong jeperang don ignor. Pardon.